Staður. Já, hérna fara þá um gaður. Nei, já, flippa. Við erum að fara að borða. Nei, flippa. Nei. Það er ekki verið að sefna fyrir til. Motherfucker. Flip out, motherfucker. Hvað, þetta? Nei, hvað shit er þetta? Er það gott? Er það gott? Það? Þú ert í mynd? Ég er mynd. Já. Kekja shit. Það okkur í hann. Þú líka? Já. Það á YouTube þetta? Bein. Þetta 50 sekundir, skilu við. Já, 50 sekundir að fræg. Já, þetta er GoPro. Þessi er ágætna. Nýjasta. Já, hún tekur rosa skemmtilega, tekur alveg... Við ánægðum með það sko, hún tekur nýtt. Já, alveg 180. Herru, ég ætla að fá hérna Boxmaster Singer mínu skíf og mínu sóst. Hey, ég ætla að hafa þetta hérna með í panta sér. Þú gerum það bara svona, sko. Þetta er snill. Áttu frændi sem heitir Davíð? Davíð. Davíð Tóss? Nei. Þetta er ekki frændi? Nei. Það er líkið. Hvað er þetta? Hanskar, áhvern. Hefðu, ég ætla að boxmaður syngja mínu skíf og mínu sóst og... Valkjær? Nei, á stakkan og gosglas. Já, ég ætla bara svona að syngja fólk fram með höllu. Þetta er nú, ég skíf og mínu sóst. Nei, ég ætla bara að syngja fólk hana, því okkur og það er eitt upplæri. Ég syngja fólk fyrir að stakka, stakka. Og gosglas. Það er upplæðir, heldur. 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 Það er upplæðir, he